নেতা, আমার একটা বড় আওয়াজ তুলো সবাই। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। বিজেপি ঐক্য জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। নরেন্দ্র মোদী জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। বিজেপি চিন্তাধারা গ্রাম বলো, ভারত মাতা কি জয়! ভারত মাতা কি! তো আবার মোদিজিরে ভোট দিতে হইব নাকি? ঘরের টাকা ঢুকছে নি সব? শুধু রেগার টাকাটা বাকি দিচ্ছে না? এটা এক বছর লাগবে ঢুকতে। Belai kheno hambai. Tini chwng Bharatiya Janata Party Tripura Pradesh ni BJP ni President, chini mananiya borom gwnang Rajib Bhattacharya ji. Bo tini chini oro laphati wngya khe beneficiary rok bai kok sana bagwi tini phaikha. Phaimani yagulo chwng tini o Doirampara VC, wngya khe village committee, chini ADC ni area, chini Kungthaibarang ni area, chini borok ni area o no chwng tini o prothom chwng tini thangkha Doirampara ni no chini Poitrampara theke chwng twrwk twrwk Poitram last, Poitram theke chwng twrwk twrwk himte himte chwng koyekta nogo haplaikha, nogo hap tini o tamo tamo mankha, tamo tamo sokha, tamo tamo o jaga nok, nini twi, nini wok tok, jotono tamo mankha abono no tini chini Bharatiya Janata Party ni chini state ni president bo tini borok bai kok salaikha. Belai kheno chwng sara mankha o jaga o, chini borok rok belai khe kha tongthokjakha, tamni hwnba hinkhe bo tini o nukha je jaga Narendra Modi, Bharat borsoni je Narendra Modi, Pradhan Mantri ni je naharmung bai, chini Doctor Manik Saha ni naharmung bai, bini disa bai je samung khlaimani twi jotono khusi wngjakha. O jaga sabka sath sabka bikas, kebno bad diya o jaga o joto party kwchak kwkhwrang kuphur kormo tongmani jotono no kebno bad diya, jotono no tini chwng beneficiary wngthung, sujug subida no wngthung, jekuno chwng tini nukha. Aboni bisingo no belai kheno chwng nukha je jaga o Poitram thangma lama, Poitram thangkhe Hirapur thangma lama, je lama route othoba rasta, a jai kisa je hamya wng tongmani, abono twini chwng tini oro chini president, oroni borokno sai khna rwkha, chini oro je Gulagati, Gulagati, Sotro Gulagati ni je bidayok, chini Manob bai kok salainai, chwng khlailainai, a lamano chwng thik khailainai, chini borok rok tamo osubida rok tongkha, aboni bagwi nahalaijak, chwng teibo satai kwlaio, bwskangni je 2024 o je Lok Sabha, chini Purbo asono, are chini Poschim ason, Purbo ason saklai je prarthi, Poschim asono chini borom gwnang, othoba mananiya chini Biplab Deb no bipul vote rinai, chwng podubar vote rinai ni bagwi chwng jotono chwng sak tharjak, chwng chesta khlai laijak, chwng belai kheno kha tongthokjak, oro chini oro tini chwng phaijak chini Sipaijala district node ni chini president mananiya borom gwnang, chini Gorongo Bhumik phai sophaijak, chini mondol ni joto phai sophaijak, chini jonojati ni president, chini Gulagati ni chini Somir phai tong sophaijak, chini jonojati ni no chini district ni general secretary Gobindo phai sophaijak, kwbangma phainai chwng tini oro chini Tripura Pradesh ni General Secretary chini borom gwnang Bipin Debbarma oro phai sopailaijak. Chwng tini o jaga phaimani yagulo chwng tini o jaga mai khoksa chalainai. Chwng tini orono chwng tini Poitram theka Asram Para, Jugendra Para, bini Rajchandra Para, chwng aswk khainai Mohonto Para, aswk jora chwng guriwi nai chwng tini oro phai sopailaikha. Jotono hambai, khulumkha, Bharat Mata ki jai.